Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ze ntsosa ne ze rehema za Mwenyezi Mungu juu yahanyu. Le daho la mhuzo na uwagiza ye ntsohole hunu masiwani ONICOR wende na undjia harumwa ye maluka yako uhuza ye ntsohole ili ujua ze habari ye mabahazazi wende na uheza ye bei yahe ntsohole. Ndrongoo ikao kazitsudungana ye sharia sha mhuzo ye ntsohole shaihantsiwa ne madhwamana. Kassim Suleimana na Mustafa Abubakar waka hadhwir, maelezo ya Binti Mhadju. Kapvatsi tabu ya ntsohole hunu Komori, e madhwamana wahe le shirika la ONICOR wasisindia harumwa le suala linu. Waonesa uka ishatsongesa e maraiya watsoshinda wahundra ntsohole ha windji, ndapvo yaka e mabahazazi ndo waitraza ili waihuze hali. Ndrongoo ikao kazitsusahilisha uwakazi. Junia la kilo 25 za ntsohole iladhimu lihuziwa riali 1400. E makati yanu ngalihuziwao hali rahana pvanu. Pvanu ridja harumwa ze magasin, ridje rione e ma client wahatru rawanika ntsohole, ya uka randzi leo ngariwatsahao. Ye ntsohole ya ONICOR ngariwatsahao, wadwandzihe majunia ye bei wakazao, mo barazani, harumwa e maluka, wandzihe uka junia la ntsohole, en détail, 1400, junia ntsohole, en gros, kangwahuzao en gros, 1350. Ntsohole ngiyo. Ngayo harumwa ze magasin zahatru zidja plein. ONICOR ngwafanyo ze hazi zahao. Ngasina bei ya 1400 en détail. Ngasina bei ya 1350 en gros. Heni mndru djo kotsaha ntsohole nadje ngaminiyo. Inu tsi mara ya handani ye mabahazazi watrazao ye ntsohole ili waihuze hali. Mahususu, eka watanabahi uka owakazi ngwaitsahao ha windji. Upande wahe madhwamana wahe le shirika la ONICOR, kaitsi haki hufanya ndrongoo hama nda zinu. Nao, ngwadjo urenga ze anzima za ladhimu usoni mwa ye mndru wadjo humparisa uka haheza ye bei yahe ntsohole. Le suala lalaiya, ha mara ya saya, e uwarumishi wahe idara yadhwaminishiwa wo mtrundo ze bei, ngwalindao hindrini ili urenga ze dhwamana zahao. Zitanabahilwa ukaya harumwa yeze station za uhuza ye mafura mahsusu ya gazuali ye magari ngao ha windji ha handza mnadoza wa mafura. Zinu zidja hasibabu ndo ushashi wa mafura ya gazuali ulio harumwa habari za fuchia zilo na uthibitifu ye markabu ya balia ye mafura ngedjo utananga ye tarehi 4 ya utu mwaha 2021. Itsongeza ye madhwamana wahe kampuni yahe mafura ngwapvehao ha ushashi ye mafura ya gazuali harumwa ze station ili wadje washinde wakingi pvanu ne ze ntsihu zidjao. Na sina rishilie matelazuzi ya Tijara Swalihi na Tijara Swalihi, samahani, hafanya utsazi habari. Mirondo ya magari idjaza mu station randzi nde masihu ya djana, baanda zishanshiwa ukaya mafura ngahisao harumwa ze nyumba za besheyo zahe le shirika la Comores Hydrocarbures. Hulawana ne mudiru jimla wahe le shirika linu, ye meli ya mafura yakaulindiwa hunu Moroni kedjashinda yawaswili, hasibabu nde hawa ndziro yakaurema ye makati ya mwiso yanu, ha wakati ikao ye meli ipvuwananga randzi ho Fujairah ngasina takriban mfumo. Haizo, umara mgomri ngumakinisho ye maraiya, uka hata ye meli yahe mafura idjoka udjitekeleza, le shirika la mwenje la Comores Sonelec ngadjo hundrana ne mafura kawaida yahayo, hata ye tarehi 4 yaho mwezi wa août, ye meli idjoka utiananga harumwa ye bandari ya Moroni. E meli ngedjo ho muhudja, holiho nde heli yakaulindwa, ne mana idjo ho muhudja, holiho nde heli yakaulindwa, ndo upepvo mwindji wakaya, o mfumo wapvira, o mfumo wapvira ula. Idjoka idja djana, sha kedjapvahiza le 16 ila, Donc, apparemment, wamba ukaya hula Fujairah, pvaka embouteillage nyindji. Halafu waka upvahiza à partir ya le 19. Non, en tout cas, iroha Fujairah le 23. Yanonse ukaya apvo ngedjo waswili Moroni le 2. Donc, eka ingedjo le 2, apvo sisi karidjadjo kana problème. Ridjo towa ye mafura ye namna ya lazimu. Lasansi na ye gashi karitsina kapvatsi tabu, ha bahati ndo uka ngasina isima ihusha lasansi, parce que pvanu ndo udziro uliyo pvanu. Ukaya karitsina zisima za ushinda zirenge mafura ye namna randzao pvatsu. Ye mudiri jimla wahe le shirika la Comores Hydrocarbures ngumakinisho uka ngapvwadjo detrilwa mbapvi ye mafura mu station, na udjuza wadjau uka ye lasansi ngiyo nyindji harumwa ze nyungu za besheyo za hydrocarbures. Mada nyindji yahe taarifa habari yahatru, ajali ya mro yende na ujiri harumwa wo mraya wa Kule iho Moroni. Ne zake ajali yaho mro unu zionesiwa no wakahadhwiri ya ukaya nde ze nyizi zahe Sonelec. Said Abdou Madi Magaga hakahadhwiri. Takriban nyumba sita ndo zahundrana nele djandaha la mro ladhwihiri le tasi la leo, harumwa omra wa Kule udjihundrao ho kiblani mwa djuwa loheya mo mdji wa Undroni. Ko mndru yahafa, owakoza wakoza ha uhafifi, lakini ze amali ziudhuriha ha musnad. Wana zindru washashi ndo wavuka, ama zana zindji zaka harumwa emalaho yanu zende kata le tasi linu. Wandru waka pvanu washiwa ya kwezi na kaula pia. Sabu shi kura ya kotsundeka ajali. Nguma mwari wa telefonewa, sha wambiwa couper courant, couper courant, takuja couper courant. Ni kujini ya kweji kwa ya courant. Kese kwa moja, kwa japara madze kumba zizi kude na pia pia. Na sasa kwa jatu wotaro wapara madze pia. Kwa kozi madomoro lobo tu. Nyumba zizi pia, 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 pia. Ohudja randza ra intervenir haza karidjashinda. Donc, ntsona kaya koze pu wa homo hudja. Sha de nyumba namna ya wawa, ni namna ndo kwanza wa uzime ha magaya, ndo watsushinda, ni malo mndru wakaya, au ka uko dingoni, uka udja hunu usoni, no wendo, na wandru wendo dingoni. Kapvadjaka ndzia, na wandru shinda wa waswili, ho mndru wakaya, ndo wa uzime, au ka ze nyumba zi wawa nayi, kapvatsi wandru washinda wa pénétrer, wa Upande waho owarumishi wahe idara ya twaifa ishuhulihanao ne makafa, waho mudjitekeleza dju yahe zadjiri, ama waonesa yauka tsi ulemevu wafanya, lakini omvumvutso wandjiye harumwa omkabala omro unu wadjiri kazidjaka nyangu. Kakirapa rwariroha, kaja homo hudja. Bon, yo kirika roho mwaswili sur le lieu. Taka mdjuwa wo ze ndzia, andzi horo hakoze ku, basi mtsana, e circulation, ridja kamdjuwa malo mro wandjia. Hotsi mala kao facile, ha gari titi hondjia rarangu. Zono komo, si hovira, ata kapvo nyumba ripvua, hindrini, ripvua ye baraza. Hotsi kami hatru ndji. Mwaho, wahe wandru wa hao nayi, ndzia, kazi bulwao, magari ya hina ndziani, en tout cas, wakati raparwa, sitadjafanya retard, roha kati ya lavi. Ena mndru djumuro na 20 mètres carrés, mtsungo waha, 20 mètres carrés yahe. Na pvo, ngapvo daula, ikao, waone mishindzi yaho, emikontsi, yabidi angalie ze ndzia, namna zabidi zifanyishihe, namna yabidi mndru wahe nyumba, wandru wao kwatsu waswili, harumwa emira inu wadja watia ordre. Ze tabuhithi dharura zionesa yauka ze fili zaho omwenje wa Sonelec ndo zaka sababu yaho mro muhali unu. Wo ulemengu ngodjo henda na usherehi ye djumwa tarehi 30 ya juillet wo usiku wa dunia wo uwana no mrumilwa ha ndzia zitso za sharia husoni mwa owanadamu. Eyaho wa inu monano wendeleya iho wizara yaheze habari za ndani, hadhwiri nele kungumanyo la dunia la uwana no mtrao waho makazi la ramba OIM, ili utwalia heli ye sherehi idjo hendeleya hunu masiwani. Emwandzishi jimla wahe wizara ya dhwaminishiwa ze habari za ndani nguzioniso. Usiku wa maudu mwezi 30 ya juillet, ngo siku mashuhuru, siku muhimu, hauka wo ndo usiku wahe dunia, wahe zinu habari za wana, neze, wanao, neze mbwana zihusu ye alwaki mangani wa kwamba traite des personnes. Sha inu namna ya nyumeni ya haja, ya utwana utso upvenu hata ula. Sha apvaha upvambwa. Upvambwa, Hama nde ila ya urenga mna mwana, mndru yadja naye, yadja mwentso dahoni, nde yado mhuziza ndjugu, hawa mndru arenge mna mwana, mndru amwentsi zo dahoni, yado mhuziza zanu, ha wakati kao pvala ye mabani hahe no wandru pia, wananya ngwao likoli, ngwasomao, wana wanu ngwao. Donc unu namna ikao ibaya, ula utwana wado hambwa ka utwana na ujahazi wakaya. Ngaridjipangao rifanye journée muhimu, sawa na ntsi zindji, hau ze ntsi pia zahe dunia, ya uhashirisha wandru, ya ujuzo wandru, ya ufundo wandru, watrawe ze taratibu izo, ikao ritsihane, ngizo mbapvi harumwa entsi yahatru. Na sisi ritsisiri na rambe ukana ngaridjihundrao harumwa ye catégorie ya raru harumwa edunia. Apvenge ye sirikali warenge ze ndrongoo zinu he mihono mili, na wo wazishangiria, ngwazitriya ondziani, ili osiku wa maudu, wandru wende wafanye shughuli inu, ili uhashirishe wandru. Ye gouvernement ngwarenge ze hatuwa zahao, zisa zandisa, hauka mwono pvala wa code pénal tse ila, idhukuru mbapvi ze ndrongoo izo, tsi mbapvi, idhukuru ze ndrongoo izo. Idja tsena leo ngarifanyao ye muhashirisho unu. Yapvo ngamsubutu nambe ukana ye sirikali warenge ze ndrongoo he mihono mili, ngwandzao katu iwatowe ye ntsi ya Komori, harumwa inu rambwao catégorie 3, waiheze harumwa catégorie ikao ngedjo wonesa uka ze ndrongoo zirenge he mihono yo mili. Harumwa wo mdji wa Mitsamihuli mdjini, pvendelea hafla kirasmi ya ustakabadhisha istishhada za hishima owandru ikao warumishiha harumwa ele bavu la Mitsamihuli, hudja yentsi harumwa ye maendeleo jimla ya uheza juu ye Komori. Ne hafla inu yandaliwa ne mera mzamani raisi wahe le kungumanyo la ACOI, Bibi Swalha Said Mdohoma. Aliyau Ayuba Abdallah na Ibrahim Mkababo waka hadhir. Ngao wandru 25 wanikiwa mabambu, holiho nde ze juhudi zahao za usaidia ye maendeleo yahe ntsi ne le bavu la Mitsamihuli. Yinu azma ya Swalha Said Mdahoma, raisi wahe le shama lambwao ACOI. Jacqueline Basamazoni nge mwengoni mwa wahundra ye mabambu. Harenge omrongoo ili wonesa uka tsi hale yapvo omdji wa Mitsamihuli ngwaudjo hundrana na centrale wa mwenje wa djuwa na mashini ya uswanaisha ye madjaya. Baanda ye mahafali ya kaza kifu, le shama lambwao Cadence wafanya shezo boneso la mizino. Ha ubaki harimwa taarifa habari yahatru, le shirika la mawasiliano Comores Telecom wajimiza ye yaho yinu mkontsi wa matangazo baina yahao no watrangazadji. E makswada yaho mkontsi unu wakahenda wajulize watrangazadji ye midji ikao ifuzu harumwa e mashindano yambwao maendeleo ya midji. Inu barnamaji ikao ngedjo gharamiwa mali ili ye midji wafuzu wafanye maendeleo mema ha ajili ya ubasaua na utowa wa ubure. Ye na hunu mdzima mwengoni mwa e madhwamana wanu nguziwoniso. Wandru wa lancer campagne yambwao l'ère de Comores Telecom. Ye falsafa inu ndo ukaya wandru wadje wa restructurer e façon ya ukaya Comores Telecom, wa restructurer namna ya ukaya Comores Telecom. Donc, haizo nde mana pvoko ri décider ri lancer campagne inu. No e campagne inu ibala ndrongoo zindji. Ibalia ye campagne ya maendeleo, ibalia ye campagne ya Hurimone, ibalia ye campagne ya FMC. Donc, yo nde mana pvoko leo, e restructuration iyo, ko ke yandisa, o ke djahisa. Donc, sisi, djapvanu ri accompagner restructuration iyo, i mettre en place programme. Donc, ndari suggérer, Comores Telecom wa lancer programme ya maendeleo ya mdji, na ili ishinde ibasau, itsengelee hakuu e marainya, itsengelee hakuu e raya mkomori, itsengelee hakuu e falsafa ya Komori. Rika udjibaza ma critères ndraru. Critère ya mwando nde projet wiyo, nde impact, ne faisabilité, ne réalisation he projet. Kwa hiyo nde note yahe jury. Donc, he jury ika composé no wandru watsanu. Apvo midji miraru ya hundra ngasina apvo Mwali, commença Mwali, apvo ngapvo Fomboni, undo wa mwando wa Mwali, apvo wao wahundru 5 millions. Udja Ndzuwani, Moya, apvo wao wahundru 5 millions, udja Ngazidja, Shindini, wao wahundru 5 millions. Donc, emidji yo miraru, wahundru, non seulement wahundru ze 5 millions, no wahundru accompagnement tsena yahe Global Entrepreneurship Network, yadja engagé wa accompagné, watevenziane projet hao. Ngamdjo na ufereshea emidji yontsi pia yaka hwenda harumwa ye mashindano yao, hauka wontsi pia wahundru, haukaya ze projet zahao zirendeha projet bankable, ikao yadjoshinda maudu, zishinde zindjie ndziani, insha Allah. Sport. Yele kungumanyo la mpira wa mndru la Komori lidjimiza ze tirage au sort yahe zintsabuho zahe Coupe des Comores ha daraja yaho wandruwashe. FC Nyumashuwa ngudjo gombeana baina yahahe ne FC Uvanga ya Moya harumwa she isiwa sha Ndzuwani ye tarehi 2 ya août harumwa ye shiwandza sha Alhadji Matwari ho Mwali. Yedjo shindwa pvanu ngudjo tsabuha baina yahahe ne she shama sha Inanga Club, samahani, ya Djongwe, ye tarehi 4 ya août. Ikao zinu ntsabuho ikao ngazidjo hendelea harumwa ye shiwandza sha Alhadji Matwari. Narishiliye Stéphane Aboutoahi, mwandzishi jimla wahe le kungumanyo la mpira wa mndru ha daraja yahe masiwa ya Komori. E comité exécutif, nane président wahe le kungumanyo la mpira wa mndru wa Komori, Said Ali Athoumani, ngwonao umuhimu eze compétition za wanawashe zireprene. Ritsidjuwa kara ze compétition za wanaume zireprene le 28 juin. Leo le 28 juillet, ngasina furaha rionese e ambition yahe fédération harumwa mpira wa wanawashe. Rombe Mngu, e finale idjo kaurewa le 6 août, harumwa e stade, ike finale idjo onesa le picha yahe football féminin ya Komori. Ngamfikiri ukaya ze clubs zidjuziwa randzi e lundi, kandza nimwambieni ukaya randzi mois de juillet, ze clubs zirenge e ndzia yahe entraînement, warenge ze entraînement, ngwafanyao ze entraînement randzi juillet. Wakaona hale hata e Coupe des Comores inu irewa, e championnat iredjei. E fomontsi, kamwe ngwapvendze, le 31 juillet, e comité d'organisation yatrendelwa ni mwananyasi Abdoulatif, harumwa she isiwa sha Mwali, ngwadjoko wenda no u accueillir e comité d'organisation harumwa she isiwa sha Mwali, e dimanche, fumdraru, e première demi-finale, e fumtsanu, e deuxième demi-finale, e djumwa, kamwe ngwapvendze, e finale, ze dispositions pia zirengwa, no e compétition yo idjise, yonese le picha ya football féminin harumwa entsi yahatru. He nukutwa inu, wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo. Nambitse masihu mema ya khair. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.